Tere tulemast Flora mängueelsele pressikonverentsile. Hea on teid siin näha. Täna siis vastab teie küsimustele Jürgen Henn ja kapten Konstantin Vassiljev. Et teeme siis täna ükshaaval küsimuse ja kui teil on küsimine, siis palun tõske käsi ja siis teile tuleb mikrofon. Aitäh, nüüd võid alustada. Jürgen, alustuseks, kas kõik meed on omaseks valmis? Suures pildis küll, et nagu ikka tiheda mängugraafikuga sellised väiksemad pisivigastused käivad sellega nagu kaasas, aga suures pildis need, kes meil on olnud rivis, on ka homme. Jürgen, sa avava mängu järel ütlesid, et sa pead neid olukorrad, väravolukorrad, vastast väravolukorrad üle vaatama, et nüüd on see kindlasti tehtud, et mis sa siis seal järeldasid nüüd? Esimese värava puhul loomulikult oleks võinud Markus teha selle vea, ütleme, varakumalt, aga kui ta juba jõudis kastile lähemale, siis andsime ka lööjale nagu liialt palju ruumi, et nagu ikka värava olukordade puhul üldjuhul on eksimuste jadamite nagu väga selgelt üks mängija, et seal oleks võinud kõikides olukordades, ma arvan, meeskondlikumalt või väga paljud mängijad paremini tegutseda, nagu et kumaski väravas ei saa otseselt süüd panna ühe mängija peale, et loomulikult paistab kohe see võib-olla esimene eksimus kõige nagu teravamalt silma, aga mõlemas väravas oleks võinud nagu kogu meeskond natuke paremini tegutseda. Kas tegelikult esimese mängupilt oli väga hea, et arvestas, et poolakad olid tribüünidel ja omadele kaaselelamas, et kas see oli natuke üllatav ka, et te saite nii palju mängida? Ühtepidi oli, teistpidi ei olnud, et me olime ka vastast nagu analüüsi. Me nägime, et nad mõlemas varasemas euromängus mängisid ka natukene võib-olla sarnaselt, et kohati pressisid julgemalt, kohati andsid natukene nagu ruumi, et me olime ütleme valmis selleks, et võib-olla antakse nagu ruumi, aga kindlasti ka see nende võib-olla kiire värav mõjutas seda, et nad naturaalselt juba kui favorit võib-olla oleb alguses värava, et siis natukene mängitakse võib-olla nagu rahulikumalt, ei ole enam sellist nagu tuli takus selliselt, et jah, ühtpidi oli üllatav, teistpidi me nagu teadsime, et mingi väike võimalus selleks on, et nad annavad meile võimaluse mängida. Mis sa arvad, et milline see omne mängupilt võib välja näha, et Leegel ei ole ka kuskile kiiret ja teil ka otseselt ei pea kuskile tormama, et saab siis olema selline hästi hiiliv see esimesed mingi 10-15 minutit? Eks ta ole nagu näha, et teoorias ma arvan, et sa ütlesid õigesti, et kuidas ta nagu teoreetiliselt võib olla, aga jalgpallis nagu asjad võivad väga kiiresti muutuda, väravad muudavad väga palju, et aga teoorias ma arvan küll, et otseselt veel nagu varakult ei ole kummalgi väga nagu kiiret, et jah, ta võib alguses olla natukene hiiliv, aga see on nagu teoria, et tihti peale läheb hoopis esimesest minutiks kohe nagu mõlluks, et Jürgen, siin tead, ainult tuleb euromäng, tuleb teil veel, et siin reisimine juurde, kui palju see üldse selline tihe graafik ja see reisimise juurde, palju seda ettevalmistus mõjutab, kus peab midagi teistmoodi ka tegema, et Eesti liigas ju pole nii pikki otse ja lennureise, et kas see kuidagi magada saab vähe. Aga midagi muud? Ei, muud mitte, et treeneritel on nagu vabupäevi pole põhimõtteliselt, et kõik kulub vastaste nagu analüüsismine selle ja plaanide väljamõtlemisele, et ega mängijatel nagu samamoodi, et ega see reisipäev kui vahest ka vaba on, et ta ikka on nagu väsitav ja kurnav, et eks ta nagu lihtsalt on suures pildis, ma arvan, nagu väsitav, et päevad ju muidu on nagu sarnased kõikidele mängijatele tuttavad, et sellist hotelli ja laagrieru on nagu elatud küll, et selles mõttes midagi nagu erilist ei ole, aga kui see on nagu sellise pika perioodi jooksul, et ta lihtsalt on natukene nagu väsitav. Kas homse osas formatsioon on paigas või veel midagi mõtled siin? Ei, ta on nagu paigas ikkagi, et meil on
no mingid mõtted, mis me siis läbi tegime, et oleme teinud ja arutanud, et kui on vaja mängu mingis suunas nagu mõjutada või muuta, aga selles mõttes on paigas. Frankfurdi vastu tuli 8000 pluss inimest tribüünidel, et saadaks poolehoidjatele nii Floraamadele kui ka üldse Eesti jalgpalli poolehoidjatele ka mõned mingi sõnum, et miks neid siin tribüünil vaja oleks? Sa võid mida aidata, ma tean, et sa oled reklaami inimene, nii et see aitab mingi hea reklaam lause meil välja mõelda. Et, aga loomulikult oma toetajad oma kodu väljakul aitavad kindlasti mängijates nagu selle parima üles leida, selle nagu võib-olla välja tuua siis selle usu, mis mängijates nagu sees on, et eriti rasketel momentidel ja nagu ka eelmine mäng siin näitas, mida on ka tunda, et siia fännide poole lüüakse rohkem ära, vaid et see mul alati nagu kuklas on, et siia poole lõpuks me tihti peale nagu leiame selle võimaluse kuidagi nagu väravat lüüa, et ma loodan, et see ka homme aitab meid. Kui nüüd esimest mängu veel vaadata, et mis sa nüüd homse mängu veel meestel ütled, et kus see lee kõige haavatavam on, et kus seda ikkagi ühte väravat on vähemalt vaja, et kus seda leida, mis suundadega? No, me tegime, ma arvan, erinevad momentid siis läbi, kust nii palli valdamises, palli võitmises kui standardites, kus me võiksime natukene nagu ohtlikumad olla, et loomulikult Leegia näitas ka siin eelmise hooaja lõpus, et neile löödi seal viimase 8 mänguga väga vähe väravaid, et neile nagu väravat lüüa ilmselgelt on nagu raske, aga me peame uskuma ja kõik võimalikud variantid siis võib-olla läbi käima, kust meie kvaliteedi juures seda oleks nagu võimalik teha. Küsin Kostja käest, et kes tunneb poole jalgpalli võib-olla kõige paremini, et kas Leegial on mingisugune ühis nimetaja ka nende nagu stilistikale, et noh, kui meil näiteks räägime maailma päris tippudest, siis on Madrid Atletico on selline lõhkuveks olnud juba 10 aastat, eks ole, lõhuvad vastaste mängu, et kas Leegial on ka mingisugune selline pidev joon olnud, mis on võib-olla siin, ma ei tea, viimasel 10-5, mis iganes aastal võib-olla silma torganud? Ei, pigem ei, sest kui sa teid Atletico välja, siis seal ju üks peatreener juba väga pikka perioodi. Leegias ei ole see klubi, kus viimaste 10 aasta, ma arvan, kõige pikem võib-olla üks treener oli natuke üle aasta, kui ma ei eksi. Et selles suhtes ainuke, mis on kindel, et Leegi eesmärgid on võita kõik, mis võimalik, Euroopas olla nii edukas kui ka võimalik. Et nende eesmärk on alagrupi jõuda ja mitte nii sama, et nad tahavad selle konverentsiliiga alagrupi jõuda, vaid nad siivad ikka seda suuremat sorti turniiri ja see on ainuke, mis on kindel, see stiil on alati oli sõltuv sellest inimesest, kes on eesots seisab. Kui Kostja veel Leegia kohta küsida, et kas ütles ka, et üks treener viimase 5 aasta on äkki üle aasta on püsinud, kas ikkagi seal see surve on nagu meeskond nii suur, et kas selles mõttes ka nüüd teie vastu mängides, et kas nad ikkagi see võidu kohustus võib olla üks asi, mis neid nagu pärssema hakata? No, nagu me enne esimest mängu ka rääksime, et neil on kohustus meist üle saada. Me lihtsalt väga tahame ja unistame, et veel natuke kauem mängida Euroopas selles suhtes. Kindlasti neil on see kohustus ja Poolas, kui või jälgida, mis Poola meedias kirjutatakse, siis kindlasti meid nagu sellist tõsist vastast keegi ei võta, nagu ainuke võib-olla, kes meiega arvestab, on Leegia peatreener ja Leegia mängijad. Kas jälgisid Poola meediat ka pärast esimest mängu, kas isegi selle mängu põhjal siis võetakse kuidagi ise ennast mõistetavalt, et nad peavad edasi minema? Jah, nad pigem hoidsid seda joont, et me oleme väga keskmine punt ja Leegia lihtsalt ei mänginud oma head jalgpalli, et selles mõttes, et meid väga keegi nagu seal ei kiitnud ja pigem
et Legia noh, mitte surve, aga noh, kindlasti nad tunnevad, et siit Tallinnas nad peavad minema noh, edasi ja kui ei lähe, siis noh, tulevad raskemad päevad. Jürgen ütles Kostja, et mängijad on sellest, nendest pikkadest reisidest väsinud. Kui palju sa päriselt tunnetad seda, et sa oled ka väsinud või väsinum kui, kui tavalise, ma ei tea, liiga seeria peal? Ega natuke võib olla, aga ma arvan, et meie jaoks see peab olema selline mõnus väsimus, et me tahamegi neid mängi palju mängida ja nii palju kui me tahame. Meie jalgpallurid tahavad jõuda kaugemale, siis need on need perioodid, mis on vaja, kus on vaja näidata oma sisu ja füüsilist ettevalmistus ja mentaalselt tugevust selles suhtes. Ma arvan, et see, et me praegu lendame charter lennudega, et üks reis võrreldes sellega, mis oli mingi 10-15 aastat tagasi, teeb seda elu lihtsamaks, tunduvalt lihtsamaks. Kui mu poolemeedia ütles, et keskpärane meeskond, siis mulle nii tundu, et kas, kui sa nüüd võrdleksid seda satsi, kes tegi Eintrachti vastu häid mänge tänasega, et siis mis need, noh, mõlemas me suutsime palli hoida väga edukalt ja nädas, aga mis need põhilised erinevused sinu mõelest on koostja? No nii otseselt raske öelda, pigem rohkem sarnases, lihtsalt need persoonid võib-olla natuke teised, võib-olla ees on natuke meile rohkem kogemust juba võrreldes sellega, kes olid Eintrachti vastu väljakul. Aga üldiselt ma arvan, see meie mängupild peab pigem nagu enam-vähem stabiilne oligi. Kostja, millised järeldused avamängust on tehtud, millele te nüüd treeningutel selle nädala jooksul kõige rohkem rõhku olete pannud, et nüüd kordusmängus veel paremini esineda? Ega arvestada seda, et neid päevi ja treeningud ei olnud palju, et pigem proovisime kõik, millest Jürgen rääkis, et kõik need asjad läbi käia kaitses rünnakul ja standardolukorrad, et sest noh, ütleme niimoodi, et kõikides elementides me mingil määral olime mängus sees ja lihtsalt noh, mõned hetked olid otsustavad, kus me võib-olla võtsime mingit valed otsuseid või natuke lihtsalt kuskil jäi puudu kogemusest ja nii oligi. Et ma arvan, et üldkokkuvõttes me esimest mängus olime täiesti sees ja noh, tihti juhtub jalgpallis, et väiksed detailid mõjutavad seda mängu nii kõvasti, et proovisime neid detaile parandada, kui see õnnestub väljakul, siis ma arvan, see tulemus ka võiks olla parem. Milline meeskonnas emotsioon oli pärast seda tegelikult hästi mängisite, aga see valus kaotus tuli lõpu väravast. Milline see emotsioon pärast mängu oli ja milline see praegu on? No, iga kaotus on valus. Sellisel viisil kaotada on veel valusam, aga kõik, noh, see esimene reaktsioon oli kindlasti pettumus. Aga noh, mis aeg edasi läheb, siis ju teame, et see oli alles esimene poolaeg ja lõppkokkuvõttes tulime Tallinna sellise normaalse tulemusega, mis annab meile võimalust ja mille peale me saame keskenduda. Meil on veel 90 minutit, võib-olla rohkem, et proovida seda kaalukausi oma poolele viia. Kas teil on veel küsimusi?
kui rohkem küsimus ei ole, siis aitäh ajakirjanikud, aitäh Enn, aitäh Kostja, sellega saame joon alla tõmmata. Aitäh!